Kāti, kua kitea he tūpāpaku i te ururua i te taha o te awa o Waikato, ā, ko te whakapono rā ia, nō Trevor Smith o Kāwhia taua tūpāpaku rā. Nō te ahiahi inanahi i kitea ai te tūpāpaku nei i Kirikiriroa, ā, ahakoa kāre anō ngā pirihimana kia āta whakahaere i wā rātou tikanga whakamātautau i te tūpāpaku, hei tā te whānau o Smith ki runga ipurangi, Nōna te tūpāpaku. Hei tā te whānau ka haria e rātou te tūpāpaku ki te marae o Rākaunui ki Kāwhia, hei aha, hei pōhangahangatanga mā rātou.